lagi jalan-jalan di Teluk Pantai Asmara, lihat pemandangan yang indah di pagi hari. Saja kita keluarkan drone dan kita terbangkan untuk menikmati pagi hari yang indah ini. Gimana keseruan videonya? Tonton terus di Whiskey Belum Suka. Jangan lupa stay young. It's so hard to get on without a cause. I don't want to perish like a fleeing horse. Used like diamonds in the sun, and diamonds are forever.